Chuongchun Isu annihai le chun hmun pakhata Gethsemane an ti chu an tlung a. Chun ama chun a inchuktirhai kuomah, "Sawtaka ka va ṭawngṭai sung po hi taka hin lo ṭhung ro," a ta. Chun Peter le Zebedai nauhai pahni chu a ṭhuoi a, a lungngaiin a lung inzing ta bek bek a. Chun a kuomah, "Ka lungril a lungngai bek bek a, thina khawp ro a nih. Hi taka hin um unla, mi vengpui ro," a ta. Chun tlawmtein hma tieng a va fe tep a, a bawkkhup a, "Aw Pa, a thei chun hi no hin mi khel hram raw se. Nisienlakhawm keima thu ni loin nangma thu thu ni lem raw se," tiin a ṭawngṭai a. दो प्रचार पढ़ेंगे। मत्ती अध्याय 27 भाग 50-53। तब यीशु ने फिर बड़े शब्दों से चिल्लाकर प्राण छोड़ दिया। और देखो, मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटकर दो टुकड़े हो गया, और धरती डोल गई और चट्टानें दरक गई, और कब्रें खुल गई और सोए हुए पवित्र लोगों की बहुत लोथें जी उठी। और उसके जी उठने के बाद कब्रों में से मिलकर पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिया। Hi, today I'm gonna recite a Bible verse which is taken out from Luke chapter 23, verse 28. But Jesus, turning to them, said, "Daughters of Jerusalem, do not weep for me, weep for yourselves and your children." Rom bung 5 chang 6-a inthoka chang 10 chen. Ei la hrat naw lai khan a hun taka Krista chu misuolhai ai chun a lo thi ta si a. Mi fel aia thi mi'n a nuom awm naw hle si a. Mi ṭha ai ruok chun mi tu mani bek chun thi a lo nuom khit rawi maw. Nisienlakhawm Pathien chun a mi hmangaina chu inpak thlakin an langtir a. Misuolhai ei la ni laia Krista eini aia a thi lei khan. Chuongchun a thisena thiem inchangtira ei um ta hin chu, ama lei bawkin Pathien lungsenna a inthokin sandamin um ngei ei tih. Hmelma ei ni lai hmana, a naupa thina leia Pathien le lo inrem ta ei ni chun, inrema ei um ta hnung hin a hringna leiin sandamin um ngei ei tih. Thawn 1 Peter bung 2 chang 24. Suol tienghai thi tain felna tienga ei hring theina dingin, ama ngeiin a taksain thinga khan ei suolhai a phur a, ama vuokna invuolhai chun sukdamin ei um ta a. Ka lawm e. Luka bung 22, chang 45. Chun a ṭawngṭai zo chun a tho a, ṭhuoiruoihai kuoma a hung a, an lungngai leiin an lo ina hmu a. Praise the Colossians chapter 2, verses 13, 14. He forgave all our sins, having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us. He has taken it away, nailing it to the cross. Bung 27, chang 27 a inthoka chang 32 chen. Chu zoa chun Bawrsap sipaihai chun Isu chu lal tuol lai an ṭhuoi lût a, an pawla mihai po po a kuoma an ko khawm a. Chuongchun a puonhai an thlip pek a, puon sen an insiltir a, chun hling lukhum an phan a, an inkhumtir a, a kut changtieng hmawl an inchawitir a, a hmaa an ding ṭha ṭhun a, "Chibai, Judahai lal," tiin nuiza siemnain an hmang a. Chun ama chu chil an sak khum a, a hmawl chu an lak pek a, a lua chun an vuok ta a. Chun nuiza siemnain an hmang zoin, a puonhai chu an thlip pek a, ama puonhai chu an insiltir nawk a, cross-a hemde dingin an ṭhuoi ta a. Chun an fe pei laiin khuoa mi a hming Simon chu a cross put dingin an man a. Chun Golgotha an ti hmun an hung tlungin, chu chu luruh hmun tina a nih. Uiin thur, thil kha le pawl a dawn dingin an hang pek a, nisienlakhawm an tem phingin a dawn nuom ta naw a. Ka lawm. Bung 22, chang 44. Chun thlaphang tak zeta umin, ṭhahnemngai nawk zuolin a ṭawngṭai a, a thlan chu thisen far lien tak angin hnuoia a sukfar a. Zana chang ka ti chunga chang 2, ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au ro, lawm chungin Lalpa rawngbawl la, nasa chungin a hma lo kal ro. Mathai bung 27, chang 30-a chun, chun ama chu chil an sak khum a, hmawl chu an lak pek a, a lua chun an vuok a. Mathai bung 27, chang 59. Chuongchun Josef chun ruong chu a lak a, puonzai inhmi fai takin a tuom a. Ka lawm e.